Hola gente de la red, hoy les traigo un tutorial de cómo hacer más rápida tu tablet para que no se trabe, no se congele o se pause. Método compatible para cualquier marca de tablet. Si tus juegos trabajan, funcionan muy lentos, llegaste al video indicado. Miren, primero tenemos que limpiar la basura, lo que no sirve en tu tablet, el historial de uso, etcétera. La caché, sin borrar obviamente tu información personal. Para esto, gente, van a entrar a la Play Store, van a descargar una aplicación que se llama Clean Master. Esta nos va a ayudar a limpiar la basura. Yo en mi caso la tengo aquí, esta aplicación, en forma de APK, ¿sale? Así se llama la aplicación Clean Master y es la que tienen que buscar en la Play Store. Ahí está. Yo la voy a instalar. Y vamos a darle en abrir. Iniciar, limpiar, aquí le damos conceder y permitir. Aquí está Clean Master, aquí vamos a marcar esta opción y después nuevamente Clean Master y le damos este otro permiso. Comenzarán a analizar la basura. Aquí le damos limpiar basura. Listo, gente, aquí ya quedó limpio y aquí vamos a cerrar de aquí. La idea es tener nuestra tablet limpia, como la están viendo. Enseguida vamos a hacer lo siguiente. Vamos a irnos aquí a ajustes, sistema, acerca de la tablet arriba y el número de compilación tocamos varias veces. A ver, aquí me equivoqué, número de compilación tocamos varias veces. Aquí le damos a aceptar. Y aquí vamos a poner la contraseña que bloquea la pantalla, la contraseña de pantalla. Ya quedó y ya se activa el modo desarrollador. Hecho esto, gente, vamos a regresar. Entramos a opciones de desarrollador. Nos desplazamos. Tamaños de buffer de registrador. Marcamos la máxima potencia, en este caso 16M, como ustedes aquí aprecian. Siempre marquen la más alta potencia que les marque aquí, porque esto determina la velocidad de tu tablet, ¿sale? Va a quedar con un buen rendimiento. En mi caso hasta 16M ya quedó modificada, vean. Aquí hecho esto, minimizamos y a partir de aquí denle uso a su tablet. Denle un chequeo, un testeo y verán la diferencia, verán que su tablet será más rápida, más fluida y que no se les traba. Bueno, gente, esto sería todo. No olviden darle like al video, compartan el video, suscríbanse a este canal. ¡Ánimo!